Kevangji Paipai niphai nerkep arni Delhi rongsopi Jantar Mantar along Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat ajak dingklui pen akar-i Indian Constitution along ketok ang Article 244A apharman kachesongji aphan pini Diphu rongsopi along pen bang pharo pharo arat atum pen barpon tanglo. Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum hemprek kehang ajok ke-ongdung arat atum apran kedam nang pen danglok paheme jangre nang atum ta dolo. Bangso hemprek kehang lake ajak dingklui pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i ahemprek mate Indian Constitution along ketok ang Article 244A kepalongji aphan Kanchas Dikom pen japonsi KSA, Karbi Riso Adorbar, KARSA, KUYA, Lalung Adorbar, Karbi Adorbar lapen prekjam hamphang asong atum chetodunsi Diphu rongsopi pen barpon tanglo. Karbi Anglong ahemprek kepalongji aphan kachesong along Karbi Anglong kechari asorkar lapen Dima Hasao asorkar anparta Karbi Anglong lapen Dima Hasao hini district along MLA bangphli lapen minister Nandita Garlosa atum sitame ning aklong pen nangchedondunlo. Lasi ilitum hemprek longle tik hangnang lapen nelitum sitame hangverpo pusi Ajit Timung pen ningjepon. Ilitum Delhi kebarlo hadak dhana dodani August tarik nerkep arni hadak dodamji. Lapen nelitum non bang pharo thom susi amonit si non kedam. Train pen ado, plane pen ado. Lasi nelitum dambomlo, baribomlo lake India Constitution along ketok Article 244A ateng pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan autonomous state pini. Halaso alam nana ningkan thomkep ra throksi dambomlo. La nongbong ta longlelang lake isi ning dukpik alam. Lasi nelitum laso autonomous state longle tik ke nelitum ladak Delhi along dhana aphan dambomji. A session tinta, mane budget session le punon, barate non winter session non, summer session non, nelitum damji lasi non ta nelitum kebarlo, lasi laso akam nelitum ingkon te continue klemverlo lapen klemvek nangji, palongvek nangji lasi non neli Karbi Anglong arlo kedo-an akhei kedo-an amonit atum aphanta Karbi atum do-an organization aphanta political party, non political organization atum aphan anta chiningrilo ilitum autonomous state abang klemvek nangji, chokvek nangji, paunvek nangji. Lapen laso akam pini kedam nang ilitum a council along kachari Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang, lapen alangli team atum, Mister Lunsing Teron EM, Amar Sing Tisso EM, ako lason atak kevai, Ritesh Enghi EM, ako lapen EM kedo-an, lapen MDC atum kacherap do pu alanglitum aphan choro piklo, lapen alangtum nangkerap pusi nelitum pini damlo, lasi alangtum aphan choro piklo, alanglitum autonomous state pen anihang dino, lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen chorolo, ako lapen NC la CM, Nandilal, sorry, Debolal Gorlosa, ako lapen ala minister ta Nandita Gorlosa, alanglitum ta full cooperation do, alanglitum ta nelitum memorandum along puhi pura si nangkori dun do, je autonomous state alam abang pura palong nangji palong ta do. Lapen Karbi Anglong arlo MP Horen Sing Bey signature nangpi do, Karbi Anglong arlo MLA non abang tangti do, alanglitum sat sat si nangpidun, CM ta si nangpidun, lapen Dima Hasao CM Debolal Gorlosa ta nangpidun. Angthek mane angthek non amei theklonglang he pachora alam anusa angthek dodet tik ke klemre nangpo, longle tik ke klemre nangpo, klemvek nangpo, unvek nangpo, non non uri pura bang. News report, Karbi Anglong Live.